Nongkam Police Outpost angkang truk bitung reng thama constituency alo larmati adung sansokia dolong along koila kepon kepapleng tir ajoine ihum atrak RJ14 GC2542 dolong pen klojok. Birta kelong dona tengge patumi aning ve porphai kebra chiti mapor malomsi kolonga nathu pen larmati ITA bheta Bridge Industry along koila kipa pleng tir kewan bom ahut si men samsukia dolong along sui chok puta hada ke doara datum than pachini pon labang sohinia long kopai ke meke vek babang pu ari asang hua pran amoy jok chit lo puta berta long dun. News Next Report, News 24 Karbi Anglong. Pinini pai klener ke Bhomkuru Arni olukunci ahawar along langpi dehangi Rural Bank atum patirpi ponsi Group Cap asal help group arlo somar atuma pham long hong ke pangreng aseke kipi pon mate asai dengpon la solong 24,000 ke ahemso ke kim anam lapente 95,000 ke inut amunit aphan panonglo pusi hadak seke kipi pon hut lamjai la solong aluhi sarpo aman pen kacetong dun LDRB pen Sri Nitul Datta Diphu lapente Sri Dhuniram Teron olukunci LDRB manager atumsi seke pipon pusi hadagarat tatum khan pachini pon. News Text Report, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong asorkar kacelar ke apong lo bonta void than nang sopen amtereng kacelenga towar abang ke celar dundelang bangso towar pi kaceleng cintong constituency lapen amreng constituency anparta Guwahati kacelenga towar lo bangso towar along kumane aling ke theke bangji pulute sen gravel mate along kitu thok prui pensi apor padambok Lason purute lakeche thrak mimi alam binong ateke non ke bangji thangthang ni paing kora pri arni Assam Chief Minister ke bangji pusi boy thatlang sopen am tereng kaceleng atowar arlong ki thu ke thokpon do desang sesi thekpolong lasi bangso arlong ki thu ke thokpen arleng ke theke bangji ahu towar arje ke pame chotpoma lapente ki dukelak arara tum ki kaceleng atowar mimi ta chokjima mate Karbi Anglong poriborton puke lason henloma boy thalang sopen birta pangdak pon Rajen Ronghang News 24 Karbi Anglong. Ingdeng blike brapo Karbi risonim so rongaje mate Karbi Youth Festival chihek ben KYF arongaje biniarni an nipokechok la solong pinang an Karbi jutang kacinghon arisoi jang atum mate ayuna hinpen kebang ateran atum lun barim kan barim pendang lok pathu barim hai hui hai kacepati asai dengpon lason se pinya da porphai sirke brachite mapor pen hacha ke kan pangcheng ponsi ason kacepati asai dengpon lapentu ajo porphai nerkep apor pen lun kana marim padu ponsi insam jimpen pichun pon
Jutang kadong tapi youth festival isunim sorong aja kadong putri kadong tapi ini ngarong pik aningkan bang son silitum bilo po patay si patay po ilitum la Karbi Youth Festival tara langsung pulpulo ilitum karbi ang lawarat doan helowing kan laben karbi akhe doan kecitong long lagi ilitum kokpai nili kokpai kipi busi jamat si anikan waka nili nang bis dundela bang so program age jong hele kam do aja tamela si kato ko beta citong lo ajar lo laben special la bang so putar nili KCS mereda Karbi Youth Festival claim bang pu bang pi doan se miram bam kato ko doan apta laben Halloween men kebang delegation alang litum alira cham alang litum majoni silitum an mission arni chetong lo alang litum juro re tapen litum aprang pen an se pamat motu bom lo monit tunta uji pon bom lo chingki me bom lo itu karbi akhe do anta ada sar ko selam na kar jitu lang sar mane la karbi jitu nim rokom jutang jubat elami ke porom butik bothak itu nang lihin pen jitu karbi akhaya phan jitu jutang jubat alang bathak nang lihin pen pini kan je jidolam nang lin ningak long pen jutang jubat la elitung kheyam moyar bu si pudam lo ini lita jutang jubat khey chingon pi silitung kadok bita chingon lo asilitum Karbi Youth Festival long ke jutang ke ladak hello si kaching tu silitung ke thekdam long ke pinding spot picking lo kadok be karbi pinding na chingthang ilita monalo na chingthang lo bagi samong masih bang julo masih jutang ke ni lidet kali itu kadok ko be si jutang bagi kurponan si tapi itu jutang ka chanpon bom lo musi dilibat teng mate kai teng kacelar labang ke lason lo anikan nang bangbong tambong celar kumbong ta kacelar lo itu lah hem kadok beta lang beuk tik lo da dilining kang sam dam lage da council tu mata ning sam balang litung ta pedang arang sira mencutu lo la so which is Karbi utar langsung la pen pining ning kang sam nai ning kaching sam nai ning karong nai ke la lo Halloween ke delegation tum ke bang tu han ekdam permanent na hem ki kimpi labang ke ning sampi khangjang lo prang gelang litum ke bang alusu ekdam abisi gala alusu sumaratum atum barsu kita beceng lo ketok bisu biglo se pining bang gelang litum kan permanent na hem kimpi lo ekdam sabsu mission lo celang biglo labang hello ni lining kit hitap ning karong nai lo